Төрөөбүт төрүт тыл сөрүүн сүөгэй курдук, сүрэҕи-быары сылаанньытар, улахан убаҕас отон уутун курдук улахан куйааска аһарар, утаҕы аһарар. Оттон эппэр ийэм үүтүн кытта иҥмит эбит быһыыта кустук өҥнөөх кымыс сыттаах сахам сандаар саҥата. Күнү көрөөччүлэрбит үүмүт үтүө сарсыарданан дорҕоонноох дорообото тутуҥ бар дьоммутугар саҥа күн үүммүтүнэн истиҥ төлөннөөх эҕэрдэбитин ыытабыт. Бүгүн олунньу ыйбыт 13 күнэ, бүгүн дьоһун күн. Ол курдук олунньу ый 13 күнэ бары бэркэ диэн билэбит, сахабыт халандаарынан төрөөбүт тыл уонна сурук бичик күнэ. Онон Айта эйигин эҕэрдэлиибин. Эйигин эмиэ эҕэрдэлиибин. Оттон Бу норуот олорбут олоҕо тыына, дьылҕата тылыгар иҥэн сылдьар. Оҕо төрүөҕүттэн ийэ тылын эйгэтигэр иитилиннэҕинэ, омук кутун-сүрүн өр үйэлэргэ муспут муудараһын, этигэр-хааныгар иҥэринэн төрөөбүт тылын бэйэтин омугун харыстыыр киһи буола улаатар. Дьон кырдьык даҕаны сахалыы сайаҕастык саҥарыаҕыҥ бүгүҥҥү күнү сата биһиги көрсөөт даҕаны чугас дьоммутун көрсөөт даҕаны сахалыы уу сахалыы дорообо диэн эҕэрдэлэһиэххэ уоннаттан биллэн турар алгыс эҕэрдэ тылларбытын бэйэбитигэр этиэххэ диэн этэбин. Бүгүн оттон биһиэхэ тустаах бу күн күҥҥэ анаан тустаах ыалдьыттардаах буолуохпут. Хаһыат, кинигэ, бэчээт эйгэтиттэн биһиэхэ представителлэр сарсыардаттан отон ыалдьыттыы кэллилэр. Ону таһынан биһиэхэ ыраах Ыраах Турция куораттан ыалдьыттаахпыт күндү доҕоттор. Олус интэриэһинэй кэпсэтиилэр тахсыахтар, онон биһигини кытары күндү көрөөччүлэрбит итии үүттээх чэйгитин иһэ-иһэҕит сарсыардааҥы сандалы остуолбутугар мустан олороҥҥут бары биир тыынынан биэрибитин көрүөххүт диэн бигэ эрэнэбит. Биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит, ону билэр буолуохтааххыт, онон батсааппыт илдьиттэрин эмиэ долгуйа эрэнэ күүтэбит. Бүгүҥҥү үтүөкэн күҥҥэ дьэ туох сонуннааххытый? Уу сахалыы эҕэрдэлэргитин чугас дьоҥҥутугар кимиэхэ аныыгытый? Бартын ыытыҥ 8 94 279 22 62 нөмэргэ илдьиттэри биһиги долгуйа эрэнэ күүтэбит. Халлааммыт туругун билигин көрөн ааһыҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн 19.22, күнүһүн 17.19, илин эҥэр 17.22, күнүс 15.20 градус тымныы. Бүлүү сүнньүнэн 23.27, күнүс 22.24, Өлүөнэ алын тардыытынан 23.25, күнүс 23 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 17.27, 17.24, Халыман дигир 21.42, күнүс 20-39 градус тымныы. Дьааҥы улуустарыгар 28-31, күнүс 26-31, хотугулуу арҕаа 32-36, 32-35 градус күнүс сата тымныы туруоҕа. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чаас туругунан температурабыт 33 градус тымныыта, салгын баттааһына 748 миллиметргэ тэҥ. Илинтэн хайысхалаах сөкүүндэҕэ 2-3 метрэҕэ диэри тыаллаах буолуоҕа уонна күнүскү температура 25-27 градус тымныы буолуо диэн күнү, дьылы кэтээн көрөөччүлэр билгэлииллэр. Күн бэҕэһээ оттон биһиэхэ дьылбыт оҕуһун иккис бастакы муоһа тоһунна диэн биллэр буолла дии. Онтон иккис оҕонооһойоп диэн буолар. Ото сорох халандаарынан иккис муоһа диэн эмиэ этии бар. Онуттан хайата сөп буоларын биһиги бэҕэһээ информационнай сулууспа биһиги биир идэлээхтэрбит сэгэтэн кэпсээбиттэр этэ, тыл үөрэхтээхтэр, историктар это бу маны чинчийбиттэр этэ. Салгыы республика сүрүн соннарын көрүөххэйиҥ. Эфиргэ сонуннар дорооболорум. Бүгүн республикаҕа ийэ тыл уонна сурук бичик күнэ бэлиэтэнэр. Онуоха аналлаах общественность үөрүүлээх мунньаҕа бүгүн Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет судаарыстыбаннай театрыгар буолуоҕа. Манна төрөөбүт тыл баайа түмүллүбүт 15 томнаах саха тылын быһаарылаах улахан тылдьытын сүрэхтиэхтэрэ. Бу научнай таһаарыыга уонча тыһыынча саха тыла киирдэ. 15 томнаах тылдьыт төрдөн алта сыл устата хомулунна. Маны сэргэ үөрүүлээх мунньахха Саха сирин хотугу аҕыйах ахсааннаах төрүт олохтоох норуоттар тылларынан аан дойдутааҕы Илкэн диэн интернет-портал үлэтин саҕалыаҕа. Дьоро түгэн киэһэ алта чаастан буолар. Төрөөбүт тыл күнүн көрсө суруйааччылар айар кут сойуустара Олоҥхо дойдутун кыһыл көмүс бөрүөтэ диэн аһаҕас уус-уран айымньы бастакы куонкуруһун тэрийдэ. Куонкурус уопсастыбаҕа аҕа оруолун үрдэтэр сыаллаах. Күрэх ааспыт сыл саҥатыгар биллэриллибитэ, суруйааччылар кэпсээн уонна поэзия көрүҥэр холоннулар. Дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлинэн Россия суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Валерий Никифоров-Суор Уола үлэлээтэ. Түмүккэ кэпсээннэргэ бастыҥынан Анатолий Кириллин Толикус, онтон поэзияҕа Ирина Колодезникова Ымыы ааттаннылар. Тириһинэ суруйуулар бааллар. Билигин буоллаҕына суруйар киһи наһаа элбээтэ. Эдэрдэр даҕаны суруйаллар, тем более кырдьаҕастар наһаа элбэхтэр уонна үксэ аны дьахталлар суруйаллар. Ону гынан барантан туох буолар? Дьоннор бэйэлэрин баҕаларынан, бэйэлэрин өйдөрүнэн, тугу сөбүлүүллэринэн холобур суруйаллар. Дьиҥнээх уус-уран үрдүк таһымнаах айымньыны холобур киһи оччо идиэн табыллыбат курдук холобур бэйэлэрин баҕаларынан суруйаллар. Ол эмиэ үчүгэй сөп буоллаҕа дии. Оннук араҥа эмиэ баар буолуохтаах. Киин куоракка уонна улуустарга Илиҥҥи Азияттан кэлбит 22 киһи дьаҥнаан балыһаҕа көрдөрүннэ. Онтон 13 киһи коронавируһунан ыалдьыбатаҕа чуолкай билиннэ. Хаалбыт 9 киһи чинчийии түмүгүн кэтэһэр. Күн бүгүн Илиҥҥи Азияҕа айанныыртан туттунар ордук. Онтон көннөрү гириип, тумуу курдук ыарыы туруга этэҥҥэ. Киэҥник тарҕана илик, ол эрэн карантин салҕанар. Ил Дархан Айсен Николаев сэрии бэтэрээнигэр Уус Майа улууһун бочуоттаах олохтооҕор Евдокия Калининаҕа Кыайыы 75 сылгар аналлаах мэтээл үбүлүөйдээх мэтээллэри туттарда. Биир мэтээл президент Владимир Путин иккиһэ республика аатыттан. Евдокия Георгиевна 1928 сыллаахха Өлүөхүмэ улууһугар күн сирин көрбүт, эрдэ тулаайах хаалбыт. Ойуур техникумун бүтэрэн 44 сыл устата олохтоох ойуур хаһаайыстыбатыгар инженеринэн үтүө суобастаахтык үлэлээбит. Кини 11 сиэн, 12 хос сиэн эйэҕэс эбэтэ, санатабын Күн бүгүн республикаҕа 81 сэрии бэтэрээнэ олорор. Покровскайга түмэл үлэһиттэригэр анаан Улуу Кыайыы 75 итиэннэ Саха СССР төрүттэммитэ 100 сылынан ситимнээн Хаҥалас сирин туһунан үтүө тыл диэн хамсааһыны саҕалаатылар. Тосхол 2022 сылга диэри торумнаммыт. Ол иитинэн улуус уон аҕыс нэһилиэгэр дириҥ историяны, культураны кэрэһэлиир экспозицияны туруоруохтара. Онтон түмэл бырайыгын иккис Дьөппөн нэһилиэгин дьон арыйдылар. Киэҥ көрүүгэ Күөрдэм сириттэн көстүбүт түҥ былыргы мал-сал сэп-сэбиргэл уурулунна. Маны тэҥэ ойуун таҥаһа саба былыргы киэргэллэр бааллар, хаартыскалар, докумуоннар болҕомтону тардаллар. Бу амулет былаана ойуун түөскэ кэтэр ымы кыла диэн. Кини былаана бу предмети холобура туохха били кыырарыгар кэтэр эбит диэн. Кини буоллаҕына маннык көрдөххө эмиэ даҕаны эһэ төбөлөөх, эмиэ да хотой кынаттаах, эмиэ да маннык көрдөххө мунну, оҕус муннулаах курдук, эмиэ да маннык үчүгдүк көрдөххө дьахтар ойуулана сылдьар курдук. Нам оскуолаларыгар оҕону таһар саҥа автобустар кэллилэр. 2014 сылтан үлэлиир «Школьный автобус» федеральнай программанан улуус хас да оскуолата саҥа автобуһунан хааччылынна. Билигин оҕону таһар аҕыс паас, түөрт газель, биир УАЗ автобус баар. Бу ыйга Иван Гаврильев аатынан Нам бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатыгар паас, Бөтүҥ орто оскуолатыгар газель автобустар кэлиэхтэрэ. Билиҥҥи туругунан биһиги оскуолаларбыт бары лицензия ылан тураллар. Интернаттаах оскуолаларга оҕолору интернакка таһаллар. Эбэтэр буоллаҕына холобур Хатырык оскуолата Маймаҕаттан оҕону таһар, Хатын Арыы оскуолата Кыһыл дэриэбинэттэн оҕолору таһар, сарсыардаҕалар киэһэ илдьэр. КСФЛ уонна Хамаҕатта орто оскуолата Никольскайтан оскуолалары үөрэнэр оҕолору сарсыарда аайы таһаллар. Сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Саха сир информационнай сулууспа үлэһиттэригэр махтал буоллун. Биһи сарсыардабытын салгыы ыытабыт. Оттон мааҕын эрэнэрбиппитин курдук дьэ тыл өс өттүгэр бүгүҥҥү биһиги ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук төрөөбүт төрүт тылбыт биһиги көтөр кынаппыт кэриэтэ буоларын өссө төгүл тоһоҕолоон биһиги көрөөччүлэрбитигэр санатабыт. Ол курдук Саха сирэ хаһыат сүрүн эрэдээктэрэ бүгүн биһиэхэ кэллэ. Дьэ бу Саха сирэ хаһыат бүгүҥҥүтэ уонна инники кэскиллээх үлэлэрэ туох ханнык тэрээһиннэр күүтэллэрин туһунан биһиэхэ Родион Кривогорницын кэпсии кэллэ. Үтүө сарсыардан. Үтүө сарсыардан. Дьэ көрөөччүлэргэ баһаалыста кэпсиэххэ, кылгастык историятын сэгэтэн көрөр буоллахха бу эһиил Саха сирэ хаһыат 100 сыла өрөгөйдөөх үбүлүөйэбит дии. Үтүө сарсыарданан күндү бу Саха сирин олохтоохторо, Саха сирин хаһыат ааҕааччылар барыгытын бу бэйэм ааппыттан уонна бу айар коллектив аатыттан барыгытын бүгүҥҥү бу саха төрүт тылынан суругун-бичигин күнүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Оттон кэнники кэмҥэ оттон бу олохпут сүрдээх тэтимнээхтик сайдар, балысханнаах кэмҥэ оттон тыл саха норуотугар тыл хааларын саха дьоно тыла суох хаалбыт омук омук буолбат дииллэр. Онон биһи булан бу хаһыат, бэчээт көмөтүнэн бу онно бэйэбит үлэбитин, сэмэй кылааппытын киллэрэ сылдьабыт. Итиэннэ бэлиэтээн эппитин курдук эһиил ахсынньы сүүрбэ аҕыс күнүгэр 2021 сылга хаһыат судаарсынай хаһыат тахсыбыта 100 сыла бэлиэтэниэхтээх. 1921 сыллаахыттан бу Былатын Ойуунскай биһи улуу дьоммут Исидор Барахов, Алампа Хопронов курдук дьоннор төрүттээннэр бу судаарсынай хаһыат, сахалыы тыллаах хаһыат баар буолбута. Оттон бу дьоннор ааттарын үйэтитиигэ биһирээбит туспа эмиэ үлэни ыыта сылдьабыт. Алампа Хопронов төрөөбүт күнүгэр этинни ыйга бу кини аатын сүгэр уулуссаҕа туох өйдөбүнньүк суругу ыйаабыппыт. Икки тылынан сахалыы уонна нууччалыы. Бу оннук биһи тоҕо манныгы толкуйдаабыт диир буоллаххытына, биһи киин куораппытыгар саха чулуу дьоннорун ааттарын сүгэр уулусса элбэх. Ол гынан хомойуох иһин бу ким аатын туох үтүөлээх, өҥөлөөх, туох киһини диэн кэпсиир сурук-бичик суох. Ол иһин ити алҕаһы көннөрөр сыалтан саҕалаабыппыт. Иккис бэлиэбитин буллаҕына бу эмиэ быйыл былырыын була быйыл 105 сылын бэлиэтиир Николай Денисович Неустроев биһи эмиэ биир саха литературатын төрүттээччилэртэн биирдэстэрин аатынан сүгэр уулуссаны Николай Дмитриевич Неустроев аатынан уулуссаҕа эмиэ кини төрөөбүт күнүгэр бу Таатта дьонун биир дойдулаахтарын көмөлөрүнэн эмиэ сурук бичик ыйаабыппыт. Ото хаһыат туһунан кэпсиир буоллахына бүгүн эмиэ Саха эрэ хаһыат туга таҕыста саҥа нүөмэрэ. Саҥа нүөмэрэ. Бу нүөмэргэ эмиэ оттон биһиги төрөөбүт төрүт тылга анаатыбыт. Онуттан ааҕааччыларга оттон бастакы балаһаны көрдөхтө баар соһуйуохтара. Онно биһи былыргы былыргы булар урукку латынныы алфавитынан бу Николай Семен Новгородов тугунан алфавитынан латынныы суруйан таһаарбыппыт. Дьон болҕомтон тардаары. Оттон нүөмэр иһигэр буоллаҕына туох бу билиҥҥи оҕо тоҕо төрөөбүт тылынан саҥарбатый, тоҕо төрүт тылын умнан эрэрий диэн. Бу тыҥааһыннаах темаҕа үөрэттибит. Бу эмиэ оттон бары билэрбит курдук бу туһунан сүрдээх элбэх киһи этэр, кыһалҕаны туруорар. Бу олохпут сайдантан бу аныгы цифровой эйгэҕэ YouTube диэн социальнай ситимнэр кимэн киирэннэр оннооҕор бу былыр былыргыттан саха улуустарын ааттара ирдэргэ хомойуох иһин оҕолорбут нууччалыы баран эрэллэр төрүт тылларын умнан эрэллэр онуттан бэйэбит кыахпытынан онно ону көннөрөр сыалтан эмиэ ол интэриэһинэй балаһа таҕыста да материаллар билигин хас ааҕааччылааххытый төһө сурутааччы баар ото бүгүҥҥү тиражпыт алта тыһыынчаттан тахха Оттон бу билиҥҥи кэмҥэ оттон эппитин курдук эмиэ оттон сүрүн ааҕааччыбыт биһиэнэ аҕа көлүөнэ буолар, орто аастаах уонна аҕа көлүөнэ. Онтон эдэр чеканан эдэр саас диэн сыһыары Инстаграм ситимҥэ баар эбит олус интэриэһинэй. Эдэр саас оттон Инстаграмҥа аккауннаахпыт. Биэн 2 6 сурутааччылаах. Онно эдэр саас диэн сайт бар. Онно бу Надежда Самсонова Айтана Амосова бэйэлэрин кэмнэригэр сүүрэн-көтөн туруорсаннар бу сайт баар буолбута. Холобура, сахалыы тыллаах сайтартан бастакынан биирдэстэрэ буолар. Онтон хаһыаты буоллаҕына, хаһыат үлэтин оттон биһи төһө кыалларынан тупсара сатыыбыт. Ис хоһоонун билиҥҥи аныгы тылынан эттэххэ контент диэн. Контенын уларыта байыта сатыыбыт. Бу олунньуга хаһыаппыт тас көрүҥүн да ис тутулун уларыта сатаатыбыт. Өссө да уларытыахпыт. Онто быйыл Кыайыы 75 сыла бэлиэтэнэрин быһыытынан бу сүҥкэн темаҕа эмиэттэн анал сыһырыы таһаардыбыт, уже үһүс нүөмэрин таҕыста. Бу онно бу төһө кыалларынан биһи урут биллибэтэх темалары арыйаат. Родион Юрьевич, эһиэхэ бу хасырда кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыкытыгар махтал, өссө даҕаны сайда туруҥ. Кылгас реклама арабыт доҕоттор. Өсүтүгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр биһини кытта тэҥҥэ бүгүн бииргэ көрө олорор көрөөччүлэрбитигэр итии истиҥ эҕэрдэ бүгүн төрөөбүт тыл ийэ тылбыт күнэ онон үөрэн-көтөн туран биэриибитин салгыыбыт. Айхалланын сахабыт сирэ итиэнэ тупса үйэлэргэ сатыры турдун биһиги сахабыт тыла. Күндү көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл баргытыгар бүгүҥҥү үтүөкэн күнүнэн, бырааһынньыгынан ис сүрэхпититтэн уу сахалыы эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Олунньу 15 күнүгэр Саха Республикатын национальнай библиотеката уонна Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна культураларын института төрөөбүт тыл сурук бичик күнүгэр анаан сахалыы диктант диэн аахсыйаны ыыталлар эбит. Бу бу диктант мин билэрбинэн хас эмэ сыл буолла бу үгэс. буолбут дьэ ол иһин онтон бу өрөбүллэргэ хайаан даҕаны бараҥҥыт бэйэҕит өйгүтүн, билигитин тургутан көрүөххүтүн сөп. Онон онтон быйылгы аахсыйа Николай Денисович Неустроев төрөөбүтэ 125 сылыгар ананар эбит доҕоттор. Онон диктаҥҥа суруйааччы айымтан суруйуохтара тиэкис 205 300 тыллаах буолуоҕа улуустар эмиэ кыттыыны ылыахтара. Аахсыйа, аахсыйа кыттыан баҕалаах дьону бу олунньу 15 күнүгэр күнүс биир чаастан Ленин проспегын төрдүн нүөмэрдээх мэндиэмэнигэр Октябрьскай уулусса өттүттэн киирэллэр. Бу дьиэҕэ кэлэҥҥит эһиги сахалыы диктаҥҥа бэйэҕитин холонон көрүөххүтүн сөп. Оннук. 1984 сыллаах выпускниктар бу дьэ дьүһүйүүлэригэр Айхал сахам тылыгар диэн Бүөтүр Тобуруокап поэматыгар быһа тардыытын кэлэр сюжекка көрөн аһаххайын. Сахам тыла, сахам тыла. Сахам тылын санаатым да, сахам сайдам саҥата, сахам күннээх дууһата, сахам мааны майгыта, сахам далай баҕата, сахам ньыгыл айылгыта, сахам сырдык анала, сахам дьикти дьылҕата. Сахам тыла, эһэм, эбэм, төрөппүт аҕам, ийэм, эмпит сылаас эмиийим, иитиллибит эмсэҕим. Кини миигин үүннэрбитэ, кини миигин хаамтарбыта, илиибиттэн сиэппитэ, киэн аартыкка киллэрбитэ. Киһи хара гыммыта, биир саханы айбыта. Саха тыла аал луук мас. Силиһинэн сири үүттээн, үс үтүөкэн түгэхтэрин өҥөйтөлөөн көрбүтэ. Төбөтүнэн тоҕус халлаан халыҥ бүрүө хаттыктарын арыйталыы анньыбыта, атын дуолу анаарбыта. Сахам тылын аал луук маһын сиэдэрэйкээн симэхтэрэ сэттэ-аҕыс күннүк сиртэн сити курдук дьэргэһэллэр. Кини дьарҕа оһуордарын син биир ситэн аахпаккын. Сахам сирин аар тайҕата хантан ханна тардылларый, тайылханнаах дьалыҥа ханна тиийэн анньылларый? Тэбиэн тиэристиэптэрин чэрчилгирэ дииллэр буолбаат, Кытай ньыгыл эркиннэрин анньан көртө дииллэр буолбаат. Улуутуйар улуудалаан, олоҥхону санаатым да, уу хараҕым уоттанар, уот кыымын ыһыахтанар, уллуҥаҕым таастыйар, уурар хардыым тыастанар. Урааҥхайдар удьуордара утумнара буоларбынан киэн туттан кэлэбин, киһибин мин дэнэбин. Туругура тупса тур, тирэҕирэ чиҥии тур, тоҕойдору туораҥ ис, арҕастары ааһан ис, саргыдьайан. Сахам тыла! Сарыл санаа! Сахам тыла! Ити курдук оттон омук буолар биһиэттэн чинчибит кырдьык сүрүн тыына, өлбөт сүппэт тыына биллэн турар сахабыт тыла буолар күнү доҕоттор биһиэхэ WhatsApp-ка дьэ эҕэрдэ үгүһэ кэллэ. Ол курдук дорооболорун күндү тапталлаах улахан сиэммин Никита Голоковы Нам улуһун Партизан нэһилиэгэр олорор тохсус кылаас үөрэнээччитин бүгүн төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибин диэбиттэр. Этэҥҥэ экзаменнэргин туйгуннук туттар. Эбээн Ирина Дмитриевна дьэ бу сарсыардааҥҥы алгыһын күндү сиэнигэр бэлэх ууммут олус үчүгэй. Арҕахтаах олохтоохторугар саҥа уһуйаан дьиэтэ арыллан үлэҕэ киирбитинэн истиҥ эҕэрдэ диэбиттэр. Онон арҕахтаахтарга дьэ кырдьык уһуйаан арыллыбыт, онон эһиэхэ эҕэрдэ буолуохтун. Үтүө сарсыарданан диэбиттэр, бу бүгүҥҥү сурук-бичик күнүнэн эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Уонна барыгытыгар үтүө күнү баҕарабыт диэн күндү көрөөччү. Ити курдук оттон бэйэҕит улуускутугар, нэһилиэккитигэр бэлиэ түгэннэр буолбут эбит буоллахтарына эмиэ ыыта турарын күндү доҕоттор. Биһи онтон олус үөрэммит, оттон бүтүн республика үрдүнэн ааҕан иһитинэриэхпит диэн эрэннэрэбит. Биһиэхэ тыл баарын биэрии хаҥатыгар этэн аһарбыппыт курдук ыраах Турция куораттан, бу күннээх Турция куораттан биһиэхэ ыалдьыттаахпыт Хасан Хайрсевер. Биһиэхэ бу сарсыарда ыалдьыттыы кэллэ. Дьэ, үтүө сарсыардан Хасан. Үтүө сарсыардан. Дьэ, Хасан эн Анкара ХЖТП университетын аныгы түүр бу кандидаттарын преподавателэ, уонна тыл билимин кандидата болар. Үтүө сарсыарданан ыҥырылаах. Үтүө сарсыарданан буолуохтун. Дьэ, туох солуннааххыный? Бастатан туран ыҥырбыккытыгар махтанабын. Уонна Саха сирин олохтоохторун ийэ тыл сурук-бичик күнүнэн эҕэрдэлиэхпин баарабын. Сахалар саха тыла үйэлэр тухары баар буоллун диэн баа санаабын этиэхпин баарабын. Энже бу төрдүс сылын кэлэр эбиккин Саха сиригэр. Аха бу төрдүс сырым. Иккис дойдуҥ буолаары. Оннук иккис дойдум буолаары гынна. Бу кыһын бастакы сырым. Үстэ сайын сайын үстэ кэлэ сылдьыбытым. Дьэ кыһын хайдах эбитий? Кыһын быдан үчүгэй дии санаатым. Биир да бырдах суох, быйыл суох, кыһын олус үчүгэй. Сибиэһэй салгын. Аха, сибиэһэй салгын. Онон бу саха сирин тымныыта олох атын эбит. Тымныы эрээри киһи тоҥмот. Хайдах быһаарарбын билбэккэ хаалабын. Турция холобур минус 3, минус 4 Анкара буолла даҕаны биһиги таһырдьа тахсыбаппыт. Манна баар дьону көрөн күүс ох ыларым буолу. Манна оло биһинчи кыраадыс тымныыга олох тоҥмоккун. Онно сылаастык таҥна хапта хажар була. Баар ол иһин буолу. Отон бу саха тылын хаһааҥҥыттан үөрэппиккиний? Уну тоҕо чуолаан саха тылын? Аха, саха тылын мин устудьуонну сылдьаммын уроктарга истэр этим сахалар баалларын ыраах хоту диэки олороллорун. Аан бастан миигин Саха сирин айылгата уонна культурата бэйэтигэр тарпыта диэххэ сөп. Ойуттар уонна тыйыс тымныы тыйыс дойду. Мин араспаанньам северда. Кыдьыктаҕын хөп түбэһэр. Наар тымныы сирдэргэ сылдьыбытым. Олоҕум оннук. Аляскаҕа сылдьыбытым иккитэ. Финляндияҕа, Эстонияҕа, Швецияҕа. Онно бу Саха сиригэр айылгата уонна культурата тарпыта диэхпин сөп. Кэнники үлэм буолан хаалбыта саха тыла. Билигин саха тылын үөрэтэбин университекка. Неделяҕа икки час. Интириэһиргииллэр да? Интириэһиргииллэр бэйэлэрэ талан кэлэн Ото кыдьыктаҕына бу түүр омуктар биир тыллаах буоллахпыт. Биир хаҕалааһын тыллар биһиэхэ баалар ахсаан ааттарбыт. Ол холобур эт диэн тууракты эмиэ эт, балык диэн тууракты эмиэ балык, от диэн эмиэ от. Ол курдук сүрүн тылларбыт. Онон үөрэтэргэ наһаа олус уустуктары көрсүбэтэх буолуохтаах. Оо, дьиҥэр наһаа чэпчэки диир кыаҕым суох эрээри ин көмөлөһөр. Ото сурук бичик өттүгэр хайдаххыный? Сурук бичик өттүгэр бу бочуор дииллэр дуо? Бочуорум бу кинигэ букватын курдук. Ону кинигэ аагарбын наһаа сөбүлүүбүн. Те оҕо курдук уруйабын. Дьэ саха литературатын иин төһө умсугуйан туран ааҕаҕыный? Саха литературатын наһаа сөбүлүүбүн. Сололоох боллум даҕаны сахалы кинигэ ааҕабын. Чуолаан олоҥхону сөбүлүүбүн. Дьулуруйар Ньургун Боотур, Куруубай хааннаах Кулун Куллустуур иҥин аахпытым. Онно саха суруйааччыларыттан Николай Якутскай сөбүлээн ааҕабын. Отон бу эн конференцияға кэлбиккин дии тыл норуот тыына диэн Чурапчыга бу олунньу 19 сүрбэ күннэригэр ыытыллар эбит. Ол туһунан сырдатыаҥ да. Аха. Былырыын Турцияҕа мин улахан конференция тэрийбитим. Норуоттар икки ардыларынааҕы Турцияҕа бастакы саха тылыгар аналлаах. Саха тылыгар аналлаах Турцияҕа бастакы конференция этэ. Онно буоллан атын омук дойдуларыттан дьоннор кэлэн кыттыбыттара. Чурапчы дьаһалтатын тойотторо ону истибиттэрэ уонна миигин анаан-минээн манна ыҥырдылар. Он сүрбэһис күннэригэр буолар Чурапчыга тыл омук тыына диэн ааттаах. Сөп. Онотон бу Айсен диэн ааттыылар эбит тиийген. Хажати кыргызта кэпсээбит Айсен диэн. Ити боллаана туспа историялаах. Үс сыллаата Хаҥаласка тиитарыга сылдьыбытым. Онно оҕолор интэриэһиргиир буоллахтара. Бытыктаах омук киһитэ кэлэрин. Аны биир Руслан диэн ааттаах кыра оҕо чугаһаан мин ааппын ыйыппыта. Мин Хасан диэбитим. Кини ону өйдөөбөтөҕө. Ким, ким Айсен дуо диэбит. Ээ Айсен да буоллун диэмин сахалыы аттаммытым. Оттон ай диэн туракты ый диэн Ый диэн, аха. Күн диэн, күнэш диэн. Ый буола дии. Аха, ый. Айыы сиэнэ. Айыы сиэнэ. Дьэ уонна инникитин өссө туох былааннааххыный бу саха тылын кытары ситим үлэ? Билигин дипломмун суруйа сылдьабын. Ситиммит мин тыыннааҕым туһары быстыбат дии саныыбын, эрэнэбин. Кыах баар буоллаҕына наар кэлэ сылдьыам, сахалар кэллэхтэринэ наар көрсүөм Турцияҕа. Оннук. Ото турак тылын саха сиригэр үөрэтэр баҕа санаалааххын дуу? Саха сиригэр үөрэтэр баҕа санаалаахпын. Кэнники табылыннаана дипломмун суруйдахпына. Үчүгэй буолуо этэ. Кырдьык баҕалаахтар бу Саха сирин олохтоохтор бааллар булла. Үгүс дьон үөрэниэн баҕарыа, биһи тус бэйэбиттэн тириэһиргиибит. Онон онтон бу туох эрэ хамсааһын таҕыстааны хайаан даҕаны билиэхпит. Оннук. Сөп. Хасан түмүккэ биир-икки тылынан көрөөччүлэргэ бэйэн эҕэрдэ тылгын баһаалыста. Аха. Петр Тобуроков этэринэн саха тыла аар тайҕа, саха тыла баай байҕал, саха тыла арҕас хайа, саха тыла мэҥэ халлаан. Тылгытын харыстааҥ, уонна саха тыла мэлдьи үйэлэр тухары баар буоллун, тыыннаах буоллун диэн баҕа санаабын этиэхпин Олус үчүгэй. Дьэ, кырдьык биһини бүгүн сөхтөрдүн. Хасан эйиэхэ махтал буолуохтун. Эйиэхэ махтал Күндү доҕоттор, билигин кылгас реклама. Өссө төгүл үүммүт үтүө сарсыарданан аламай күн сыламынан Сахабыт сиригэр сирин олохтоохторугар өссө төгүл баргытыгар эҕэрдэ буолуох. Дити курдук Хасан Хайырсевер курдук биһи саха тылын, төрөөбүт тылын үөрэтиэх тустаахпыт, өссө даҕаны чинчийиэх тустаахпыт диибин. Омук дьоно олус интэриэһиргииллэр. Олус интэриэһиргииллэр. Кырдьык, оттон бу тыйыс условиялаах биһиги бу бу күннээҕи түбүктээх олохпутугар кэлэн Бачча тымныы сиргэ уокка дойдуга билигин умсугуйан туран бу тылы үөрэтэр, чинчийэр биһиги биир идэлээхтэрбит диэтэхпитинэ алҕаһаабатын буолуо, кинилэргэ оттон биллэн турар махтал уонна эҕэрдэ буолар буоллаҕа дии. Биһиэхэ оттон бу сарсыарда ити көрөөччүлэр олус диэн сөхпүттэр, махтайбыттар, болҕомтолорун уурбуттар, хасааҥҥа инники айар үлэтигэр тыл өттүгэр дьэ бары ситиһиилэри олус диэн долгуйан туран үөрбүттэр-көппүттэр эбит. Онтон Чурапчы улууһун Төлөй орто оскуолатын оҕо телестудията олус элбэх үлэни бэлэмнээбиттэр. Ол курдук Улуу Кыайыы 75 сылыгар Дорога памяти диэн сайтка Аҕа дойду улуу сэриитигэр кыттыбыт биир дойдулаахтарын үйэтитии саҕаланна. Чурапчы улууһун Төлөй орто оскуолатыгар Аҕа дойду сэриитин уонна күүс өттүнэн хоту көһөрүллүү кыттыылаахтарын үйэтитиигэ үгүс өрүттээх үлэ ыытыллар. Билигин Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө Төлөй нэһилиэгиттэн Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтарын туһунан «Дорога памяти» сайтка киллэрии саҕаланна. Төлөй орто оскуолата Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө араас өрүттээх үлэлэри ыытыыны саҕалаата. Ол чэрчитинэн биһиги «Дорога памяти» Кыайыы суола саайка сэрии кыттыылаахтарын киллэриини нэһилиэк кырдьаҕастарын түмсүүтүн председателэ Евдокия Егоровна Максимова көҕүлээһининэн саҕалаатыбыт. Манна сүүсчэкэ Төлөн нэһилиэгиттэн сэрии толоонугар кыттыыны ылбыт буойуттар ааттара-суоллара олохторун устуоруйатын кылгастык киирэр. Бэчээттиир тылбаастыыр үлэҕэ онус кылаас үөрэнээччилэрэ уонна учууталлар кыттыыны ылаллар. Сэрии кыттыылаахтарын туһунан информацияны Иван Михайлович Павлов уонна Татьяна Егоровна Захарова кинигэлэриттэн ыллыбыт. Бу курдук үйэтитиигэ үүнэр көлүөнэни кытта ситимнээх үлэ барар. Күндү көрөөччүлэр, бу экраҥҥа көстөр аадырыһынан сайтка киирэн, эһиги сэриигэ сылдьыбыт аймахтаргыт, билэр дьоҥҥут туһунан киллэриэххитин сөп. Эһиэхэ анаан Аида Хоютанова, Арсен Лаврентьев көрсүөххэ диэри. Ити курдук бииртэн биир сонун талааннаах ыччаттар тахса тураллар, сонун интэриэһинэй сюжеттар эмиэ тахса тураллар. Бүгүн оттон олунньу тыл ийэ тылбыт күнүгэр Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрыгар төрөөбүт тылбыт баайа түмүллүбүт сахабыт тылын быһаарылаах тылдьытын уонна Саха сирин хотугу норуоттарын тылларын аан дойдутааҕы Илкэн диэн интернал интернет порталын киэҥ түһүлгэҕэ билиһиннэрэр түһүлгэтигэр ыҥырабыт диэн биллэрии иһитиннэрэбит. Онуттан халааммыт туруга дьэ күнтэн күн сылыйдар сылыйан иһэр. Сотору кэминэн билигин күн-дьыл туругун туһунан билиһиннэриэхпит. Оннуттан биһиэхэ WhatsApp-пыт эмиэ аһаҕас эпиир устата үлэлиир. Онон санатабыт 8 94 279 22 62 диэн нүөмэргэ бэйэҕэ тилдьиттэргитин, иһитиннэриилэргитин ыытыаххытын сөп. Оттон бүгүн биһиги түгэнинэн туһанаммыт быһа эпииргэ дьэ саҥа күн биэрии редакциятын аатыттан бу телевидение салайааччытыгар, биһиги биир идэлээхпитигэр Олег Колесовка Талбаҥҥа бүгүҥҥү төрөөбүт күнүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэбитин ыытабыт. Дьэ, айымньылаах улан өссө үрдүктэн үрдүк чыпчааллары дабайа турарыгар, кытаанах доруобуйаны, оннуттан биллэн турар чугас Аймаа билэ дьоҥҥор бары түөнү, дьоллоох соргулаах Дьэ, кырдьык даҕаны олунньу 13 күнүгэр төрөөбүт дьикти талбыт курдук. Буолар эбит. Онон өссө төгүл итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. буолуохтун. Оттон билигин күн-дьыл билгэтэ тахсар. Кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга температура бүгүн сарсыарда 6 чааска 24-26 градус тымныы, күнүһүн 22-24 градус. Илин эҥэр 26 30, күнүс 22-26, соҕуруу улуустарга 23-25, күнүс 17-21 градус тымныы. Бүлүү сүнньүнэн 26-32, күнүс 21-28, Өлүөнэ алын тардыытынан 25-34, 25-32 градус тымныы. Арҕаастар улуустарга 22-25, күнүс 18-21, Халыман дигир улуустарыгар 23-39, итиэннэ 23-38 градус тымныы. Дьааҥыга 24-36, күнүс 27-34, уонна күнүс 30 Хотугулар улуустарга 31-32, күнүһүн 27 32 градус тымныы. Дьокуускай куоракка сарсыарда алтаҕа температурабыт 36 градус тымныы, салгын баттааһына 758 миллиметргэ тэҥ күн устата куораппытыгар арҕааттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 1-5 метрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа уонна күнүһүн 24 26 градус тымныы буолуо диэн күнү дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Кырдьык оттон интернет үйэтэ балысханнык сайдан турар кэмигэр электроннай кинигэ суолтата өссө күүһүрэн биэрэр дии. Ол курдук дьэ биһиэхэ бүгүн Бичик национальнай кинигэ кыһатын кылаабынай редактора, Саха Республикатын тыл сүбэтин чилиэнэ Валерий Луковцев кэллэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Оттон мин Сахам сирин олохтоохторун үлэлиир тэрилтэм аатыттан уонна бу бэйэм тыл сэбиэтин чилиэнэ буоларым быһыытынан Бүгүҥҥү ийэ тылбыт, сурукпут-бичикпит күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Дьэ туох сонуннаах нуомастаах кэлэн олороҕун? Отон биһиги сонуммут биллэн турар элбэх. Тоҕуонтан тахха сыл бу биһиги Семен Андреевич Новгородов аатын сүгэр тэрилтэ быһыытынан бу төрөөбүт норуоппутугар, оҕоҕо, ыччакка, дьоҥҥо-сэргэҕэ уонна бу Саха сирин бары норуоттарыгар төрөөбүт тылларынан кинигэлэри, үөрэх кинигэтин, оҕо кинигэлэрин атын араас эгэлгэ литератураны таһаарыыга биһи күүскэ үлэлии олоробут күн бүгүнүгэр диэри. Онно биллэн турар оннук болҕомтону биһиги үүнэр көлүөнэбитигэр, кэлэр солбукпутугар бу кыра саастаах оҕолортон саҕалаан оҕоҕо, ыччакка, үөрэнэр оҕоҕо, студеннарга уонна оттон эдэр дьоҥҥо анаан элбэх кинигэни ордук таһаарабыт. Дьэ бу бу кумааҕынан бу маннык кинигэлэр тахсар тахсалларын таһынан эһиги электронный вариаҥҥа ордук үлэлэһэр эбиккит Оттон билигин олохпут хардыыта сүрдээх балысхан. Билигин барыта саҥа технологиялар, бу сыыппара, бу электроннай, мобильнай туох оҥоһуктар күүскэ киирэр кэмнэрэ. Ньынан була биһиги олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылааммыт, билиҥҥи оҕо интэриэһигэр сөп түбэһиннэрэн, төрөппүт наадыйыытыгар сөп түбэһиннэрэн, оҕо уһуйааннарын уонна бу алын кылаас үөрэнээччилэрин, учууталларын интэриэстэригэр сөп түбэһэммит, оннук кинигэлэргэ биһи күүскэ улахан болҕомтону уурабыт. Ол курдук биһиги аан маннык электроннай кинигэлэрбитин уонтан тахха халлааҕыта өссө хаҕалаабыппыт. Онно ти мультимедийнай иин бастакы кинигэлэри киһи, саха историялара бу кулун куллустуур олоҥхону таһааран турабыт. Маннайгынан диэххэ наада маассабайдык саха сиригэр. Уонна оттон бу холобура Мэник диэн Мамонтенок диэн бу муос бу муос мурун көрдөөх сырыыларын Мамонтенок көрдөөх сырыыларын биһиги тугунан 3D технология көмөтүнэн бу манна дьэ холобура хачайдаан ылан баран бу түлүпүөнү бу маны сыһырдаха бу ойуулара хамсаан кэлэр гына оҥорон турабыт. Онон биһиги бу министерстве салайааччы этэн турар. Мин өйдүүбүн, бу бу кинигэ тахыытыгар бүтүн Россия үрдүнэн хайда эрэ улахан сонун быһыытынан интэриэһи көбүтэн турар диэн. Отон оҕо литературатыгар бу хуруйар хуруйааччылар диэххэ. Төһө элбээтилэр, хайдаҕай, көрдөрүү хайдаҕай уопсайынан? Ото итиннэ уустук соҕус вопрос диэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ, оҕоҕо аналлаах бу айымньы диэн наһаа уустук диэн суруйааччылар бэйэлэрэ этэллэр. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына, бу улахан киһи, сааһырбыт киһи оҕо өйүн-санаатын психологиятыгар, уйулҕатыгар сөп түбэһэн, ол кини өй олоҕу тулатын көрөрүн курдук өйдөөн туран суруйуута сүрдээх уустук, ылбычча кыаллыбат дьыала. Урут буоллаҕына, биллэр кутуота Бүөтүр Тобуруокап курдук, Семен Данилов курдук, Туйаарыскай курдук, Константин Туйаарыскай курдук оҕо суруйааччылар сүрдээх элбэхтэр этэ. Алексей Боротников курдук. Оттон билигин буоллаҕына олус элбэх уоха диэн диэн этиэххэ сөп. Уонна оттон дигинэн суруйар дьарыктанар дьоннор бааллар. Ол иһигэр норуот суруйааччыта бу Иван Мигалкин. Ити эппитим курдук кини муос мурун игин диэн бу остуоруйалара сүрдээх улахан интэриэһи тардаллар. Бу холобура оонньуу көрүҥүнэн эмиэ тахсар таһаарар эбиккитти. Оонньуу көрүҥүнэн эмиэ тахсар. Итиннэ де эмиэ мобильнай сыһыарыыга хачайдаан ылан бу эмиэ итиннэ оонньуу курдук туох туһаналлар. Онон оҕону интириэһиргэтэргэ ааҕыыга кэрэхсэбили тардарга үрдээх интэриэһинэй. Бу былыр биһи бэйэбит маннык илиинэн уруһуйдаан оҥорор этибит дии. Билигин була итинник ол Айко диэн түһүрдээх билиҥҥи оҕолорго эмиэ кэрэхсэнэр куукуланы биһиги итинник оҥорон таһаардыбыт. Уонна тобу холобура оҕо энциклопедията диэҥҥэ эмиэ бу QR кодунан киирэн бу эбии араас материалы де оҕо эбии ылар. Онон уонна оттон биһиги кэнники өттөн интэриэһинэй таһаарыларбытыттан бу бу электронный образовательный ресурс диэн Моя Якутия диэн бу манна киирдэххинэ бу виртуальный музей курдук бэйэтэ Саха сирин картата таххар уонна бу музей диэ холобура экспонаттара курдук араанай бу туох балаҕан балаҕан иһэ туттар төрүллэр иин көстөллөр уонна да атын элбэх бу манна эбии туһалаах материал баар. Инуттан олох уһун кэм устата таҥан оҥороргут буолуо дии. Ити сүрдээх элбэх үлэлээх анал специалистэри биһиги ааманай хаалыырбытыгар олох бүтүн бу республика үрдүнэн бу IT туоха технологияҕа специалист идэлээх киһи бэт аҕыйах этэ. Оннугунан үрдээх биһиги үлэнэн сыранан оҥорбуппут. Уонна ол кэмнэргэ биһиги ити национальнай республикалартан бастакынан ити хаҕалаабыппыт. Онтон биһиги үөрэх кинигэлэрин эмиэ таһаарабыт. Аны билин үөрэх кинигэлэригэр була кэнники сылларга ирдэбил хайаан даҕаны бу үөрэх кинигэтэ бу электроннай барыйааннаах буолуохтаах. Инньэнэн биһиги 2014 сылтан холобура бу саха тыла, литературата бу үөрэх кинигэлэрин бу кумааҕы көрүҥүн таһынан өссө электроннай, өссө мобильнай көрүҥүнэн эмиэ таһаардыбыт. Онон оҕо ол телефонтан даҕаны, планшеттан даҕаны, компьютертан даҕаны ол үөрэх кинигэтин туһанар кыахтаах. Уоннаттан быйыл эмиэ биһиги бу бүтүн Россияҕа бу ыытыллыбыт федеральнай конкурска кыттаммыт, бу эмиэ саха тылын төрдүс кылааска диэри уонна туохпут юкагир кинигэтин бу литература ааҕыыта диэни эмиэ бу конкурска биһи үлэһиттэрбит кыайдылар. Онон мин этиэм этэ биһиги бичик кинигэ кыһатыгар салайааччыбыт сүрдээх омук тылын этэх креативнай үлэһиттэрбит сүрдээх ис сүрэхтэриттэн бу бэйэлэрин үлэлэригэр бэриниилээх дьоннор. Онон оттон биһиги инникитин даҕаны бу саҥа технология көмөлөрүнэн саха оҕото ыччата хайдарын туһугар үлэлии-хамсыы туруохпутун баҕалаахпыт. Сөп кэлэн ыалдьыттаабыккар, сиһилии кэпсээбиккэр махтал буолуохтун. Билигин кылгас эмиэ реклама барабыт доҕоттор. Кылгас реклама тохтобул кэнниттэн быһа пиэрбитин салгыы ыытабыт. Дьэ, Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетын математика уонна информатика институтун устудьуоннара информационнай технология эйгэтигэр аан дойду лидерэ Huawei диэн компания сертификатын ыларга ситистилэр. Ол курдук маннык кыайга биэһинчэ устудьуон ылыахтаах. Бүгүн күҥҥэ 22 ыччат сертификат ылылар. Институт дьоһун ситиһиитин кытта Екатерина Эверстова билистэ көрөн ааһыҕын. Речевой аналитика системата, бу IP-телефония системата, бу основной маршрутизатор, уонна бу именно бу Huawei компания коммутатордара бөҕө тураллар. Маны оҕолор бу поланы олох практикаҕа киирэннэр уже настройкалыыр кыахтаналлар. Саха студионнара аан дойду таһымыгар үлэлиир тахсар кыахтаналлар. Интернет, сибээс, технология билиҥҥи үйэҕэ үгүстүк иһиллэр IT идэтин киэҥник баһылыыллар. Онуоха Huawei компания сертификатыгар үөрэҕи ылыы аан дойдуга аан аһыллыыта. Huawei-га практиканы программаҕа аһабыт, сеть оҥоробут, настройкалыыбыт. Уустук оҕус. Үс ый курдук үөрэннилэр, онтон икки нэдиэлэ курдук бэйэлэрэ өссө үөрэммиттэрин маннык эбии дьарыктаннылар. Ол кэнниттэн уже экзамеҥҥа тахсыбыттара. Системный администратор, инженер, программист идэтигэр үлэлии сылдьар кэтэхтэн үөрэнэр студеннар Huawei үөрэҕин эмиэ аастылар. Huawei оборудованиета билигин ханна баар туһаныллар. Сотовой связьке, даже обычный проводной интернетка бардыгар кини туһалаах. Үлэлиир, уже үлэлии тураллар бааллар. Ну, эти сертификации ат даже үлэлэҕин ылыртарын буоллаххына олус туһалаах буолар. Маннык кыаҕы Россия бөдөҥ университеттарыгар эрэ ылар буоллахтарына Уһук Илиҥҥэ ХИФУ соҕотох. Биһи оҕолорбут математика, физика предметтэригэр үчүгэй билиилээхтэрэ көстөр. Тоҕо диэтэххэ туох баар техническэй үөрэххэ именно фундаментальный билии наада. Ол аата кинилэр эмиэ бу хайысхаҕа дьаныардахтарын уонна үөрэнэр кыахтаахтарын көрдөрөллөр. Преподаватель киһи быһыытынан, баһылайар киһи быһыытынан ханаар хайдах олору эн үөрэтиэҥ, онтон оҕолоруҥ аан дойдуга тахсыахтара дии, саха иһигэр хаалыахтара дуу, инни холоро сертификат биэрэр киниэхэ улахан кыаҕа биэрэр булаа дии. Саха иһигэр хаалан үлэлиир оҕолор һин биир патриот быһыытынан тахалыахтара уонна ол барбыттар даҕаны ынарыттан көмөлөр эмиэ биһиэхэ наада буоллаҕа дии. Холобур, Корея, Кытай курдук улахан компания дойдулар наоборот оннугу тэрийэллэр бэйэлэрин специалистерин атын дойдуларга таһаараннар онтон атын дойду опытын наоборот ылаллар бэйэлэригэр. Олох сайдыытынан идэ көрүҥэ эмиэ кэҥиир. Инникитин бу институкка өссө ханнык идэлэр баар буолуохтара диэн туоһуластыбыт. Онуоха Большие данные искусственный интеллект өттүгэр арыйар былааннаахпыт өссө. Интэриэһинэй идэбит ол туох идэ буоларый? Кинилэр билигин буоллаҕына наһаа элбэх даннай баар. Ону туох баар үлэ салалта барыта основанная на данных диэнэн барыахтаах. Онно именно бэлэмнээх специалистэри биһи бириэмэтигэр хачыйыахтаахпыт. Информационнай технология сибээс идэтигэр ыччакка интэриэс улаатар. Онон манна үөрэххэ кииригэ конкурс үрдүү турар. Ол төрүөтэ биллэн турар дойдуга интернет, коммуникация, сибээс сайдыыта. Екатерина Эверстова, Андрей Секретов. Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук IT-технология эдэр ыччат олус интириэһиргээн бу Саха сирин сайыннарар сыаллаах суруктаахтар. Онтон бу Саха көрдөрөр компания Саҥа күн биэрии редакцията флешмоб биллэрбитэ кыайыыны уһансыбыт хайыһар диэн ырыаны сүрдээх элбэх киһи бу толорон бүтүн отон коллективинэн диэххэ толорон биһиэхэ редакцияҕа ыыталлар. Онтон бу билигин кэлэр сюжекка көрүөххэйиҥ. Тегүн табаарыстар, биһиэхэ хас биэри аайы үөһээттэн тойоттор Хас бэтин сахсын киһи алтаҥартан бай биэри. Биэри аайы саҥа үлэ, саҥа идэ. Бай, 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 бай. Көрүөххэ наада Кэлэ жанна. Чохоон Ютубка оҕо бастакы сахалыы канала. Манна остуоруйалар, оонньуулар, саха тылынан араас туһалаах биэриилэр тахсаллар. YouTube каналыгар киирэн суруйан көрдүөххүт оннугар бу QR коду хаартыскаҕа түһэрэр курдук төлпүөҥҥүтүн чугаһатыҥ. Оччоҕуна тута чохооҥҥо киириэх. Суруйтарыҥ, күннэтэ киирэн саҥа биэриилэри көтүппэккэ көрүҥ. Чохоону булар олус судургу. Сардаҥатыгар сууланан, үөрэ-көтө уһуктуоҕуҥ, айыыһыттарбыт арыаллаан. Үлэ киһитигэр сөптөөх хамнас төлөнүүтүгэр итиэннэ бу хайысхаҕа ыытыллар үлэ тула кэпсэтиэхпит. Дэ доҕоттор биһиэхэ WhatsApp-ытыгар илдьиттэр киирэ тураллар ол курдук дорооболорун саамай сөбүлүүр программам диэбиттэр махтал күндү уолбутун Юраны төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит Саха гимназияҕа үөрэнэр эрдэҕэ саха тыл күнүгэр төрөөбүт диэн эҕэрдэлииллэр этэ онон баһаалыста бу Юраны эҕэрдэлээн диэбиттэр онон эҕэрдэлиибит дьэ Юраҕа эйиэхэ бүгүҥҥү түөкэн күнүнэн төрөөбүт күҥҥэ эҕэрдэ Горнай оройуонун Мытаах дэриэбинэтигэр баар күндү оҕобутун сиэммитин Кэрэли бүгүҥҥү төрөөбүт күҥүнэн икки сааһын туолбут күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Оҕобут дьоллоох оҕо сааһа толору билэн доруобай, дьоһун киһи буола улааттын. Барыбыт тапталынан угуттанан умнуллубат оҕо сааһы диэн Дьааҥы үҥкүрүттэн эбэлээх эһэтэ бэйэлэрин илдьиттэрин ыыппыттар эбит. Ити курдук оттон бэйэҕит эмиэ эҕэрдэлэргитин ыытыҥ, түгэн эрэ көһүннэр эрэ биһи ааҕан иһитинэриэхпит. Онтон бу төрөөбүт тылы хаалларыы, бу үйэтитии эдэр ыччаттартан буолара тутулуга бу биллэр суол. Онтон биһиэхэ бу сарсыарда эдэр ыччаттар ыалдьыттыы кэллилэр. Бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет төрдүс кууруһун устудьуона Нария Старостина уонна бастакы кууруһун устудьуона Алексей Яковлев. Үтүө сарсыарданан. Эдэр ыччат бүгүн биһиэхэ сонуннаах, үтүө сонуннаах кэлэн олорор. Ол курдук бу хыл үөрэх дьылыгар да абитуриеннарга анаан эбии үөрэх эбии үөрэх баҕалсы бу туһунан кэпсээн эрэ. Үтүө күнэн буолуохтун Сахабыт сирин олохтоохторо эһигини бу саха тылын суругун-бичигин күнэн тиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Воскресная школа молодого лидера диэн тэрийэн ыытабыт. Ол буоллаҕына «Воспитай в себе лидера» диэн ааттаах. Онно бу биһиги Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеппытыгар Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна культураларын институтугар туттарсан баҕалаах абитуриеннарга анаан бу оскуоланы тэрийэн ыытабыт. Бу оскуоланы биһиги бу ыччаты кытта үлэни тэрийии диэн отделение оҕолоро уонна уһуйааччылара тэрийэбит. Бу оскуола түмүгүнэн биһиги абитуриеннарбытыгар свидетельство биэрэбит. Ол свидетельствобыт кинилэргэ бу бу үөрэххэ туттарсалларыгар эбии үс баалы эбэр диэн. Алексейн быйыл бастакы курс эбиккин. Дьэ бу эбии үөрэхтээһинэн тургутууну ааспыт эбиккин. Дьэ хайдах быһыылаахтык буолбутай былырыын санааҕын үллэһинэр баҕалсыкапсың. Былырыын мин орто үөрэҕи бүтэрбитим. Ол кэнниттэн ити оскуола туһунан билбитим. Онно тиийэ мен заявление биэрэммин кыттыын ылбытым. Олус даҕаны элбэҕи биэрбитэ. Хаҥа доҕоттору уонна хаҥа билиини ити туох СВФУ туһунан бэйэтин туһунан кэпсииллэр. Ону уже үөрэнэ кэлэргэр уже барытын билэн кэлэҕин буоллаҕа. Бэлэмнээх кэлэр буоллаҕа. Уже бэлэмнээх кэлэр буоллаҕа. Уонна ити биир баал элбэҕи биэрбитэ миэхэ. Ол биир баал ылбатаҕым буоллар Баҕар хапсыһыыга баар хапсыһыыга этим Олус үчүгэй дии. Холобура эбии үөрэхтээһини ааспыт бу эдэр ыччакка туттарсарга үөрэх кэмигэр биир баал эбэллэр эбит. Бу быйылгыттан сылтаан өссө хаҕылаан үс баала биллэр буолла. Нария оттонен бу бэйэҥ тэрийээччи быһыытынан дьарыбыккин диэн. Дьэ бу уопсайынан лидер бу билиҥҥи эдэр ыччат хайдах буолуохтааҕый эн санааҕар? Холбиһан аабытыгар билиҥҥи ыччат олус көхтөөх. Ол иһин кинилэр бэйэлэригэр бу лидерскэй качестволары иитиэхтээхтэр. Бэйэлэрэ бу дьону түмэр, дьону бэйэлэрин кэннилэриттэн илдьэ сылдьар буолуохтаахтар дии саныыбыт. Ол иһин биһиги бу оскуолабытын бу орыымҥа эрэ туттарсар оҕолорго буолбакка, биһиги үнүстүүппүт туох баар аҕыс хайысхатыгар барытыгар туттарсар оҕолорго анаан тэрийэбит. Бу оскуолаҕа буллаҕына, оскуолабыт уопсайа икки күн ыытыллар. Хас туттарсааччы холобура маннык эбии үөрэххэ кыттан Холобур, бу олунньу 15-16 күннэригэр ыытаары турабыт, ол онно билигин 15 киһи хуруттарда. Онно бу пятницаҕа дылы эмиэ кэтэһэбит. Барыгытын бу оскуолаҕа. Холобура, кыттыан баҕалаах бу оскуолаҕа үөрэниэн баҕалаах дьон оҕо хайаапка биэрэр да? Аха, регистрация ааһар. Хайда быһыылаахтык регистрацияны Ол ону биһиги информационный потокпутун WhatsApp социальнай сеттер нөҥүө ыытабыт. Ол курдук Аха. Улуустартан холобур билигин биһиэхэ Амма улууһуттан хуруттарбыттара, Уус Алдан, Горнай, Мэҥэ Хаҥалас улуустартан хуруттарбыттара. Кырдьык даҕаны тылы сайыннарар ыччат бу билигин олус элбэх, олус элбээн турар. Онтон бэйэҕит устудьуоннугут дии. Хайдаҕый устудьуон, устудьуоннуур ол сэнэн хайдаҕый? Устудьуон сыллара диэн биһиэхэ хаамай кэрэ кэмнэрбит буолаллар. Биһиги манна кэлэн элбэх доҕоттордоннубут, элбэх саҥаны билэбит, күн аайы араас дисциплиналары үөрэтэбит, профильнай дисциплиналары, холобур биһи үөрэхпит маннык тугунан учебнай эрэ буолбакка, холобур семинардарынан эмиэ сылдьабыт. Уонна элбэх практика бар биһиэхэ. Ханнык эрэ үлэлэри суруйаргыт буолуо, чинчийэр үлэйин суруйбаккыт да? Аха, грантовай деятельностька кыттабыт. Холобур, Росмолодежка эмиэ элбэхтэ заявка биэрбиппит. Онно бу биһиги үһүс курс устудьуона Раиса Иванова эмиэ грант күүйэн турардаах. Алексей, дьэ бу устудьуоннуур сылын бастакы сылаттан хайдах ааһан эрэр эйиэхэ? Олустаҕына үчүгэйдик ааһан эрэр. СФУ киирбиттэн бэйэм олус да үөрэбин. Хайда таһыдьаҕыный, Алексей? Хунтаар таһыдьабын. Оны ити оскуола, школа молодого лидера туох именно ханнык хайысханы таларга били хайыр көмөлөһөр сирдиир. Эн ханнык хайысханы талан бу чуолаан оскуолаҕа? Эдэр ыччаты кытары үлэни Эдэр ыччаты кытта үлэ диэн да? Бэйэм онно киирэх баҕарбытым, ону ол оскуола сылдьан эмиэ билбитим эмиэ. Онно Хайдах эбитий дьэ эдэр ыччаты кытта үлэлиир хайдах? Тугу биэрэрий? Эдэр ыччаты эдэр ыччат хаһан баара баар буоллаҕа дии. Ол иһин элбэҕи биэрэр. Инникитин оттон бу араас мероприятиялары диэххэ да, тэрээһиннэри тэрийэргэ эмиэ туһалыах буоллаа дии. Дьону кытары дьон ортотугар булу дьон иннигэр тахсан чулкайдык, сөпкө саҥарарга, Тыл да сайдара буолуо, санааны этэргэ. То бу өссө төгүл көрөөччүлэрбитигэр санатыахха, билигин бу кылгастык эттэххэ ВШМЛ диэн буолар буоллаҕа дии. Бу анал эбии үөрэҕи дьэ бүтэрбит дьон дьоҥҥо ыччаттарга үөрэххэ кииригэ дьэ чэпчэтиилэр тустарынан өссө төгүл санатыахха. Чэпчэтиилэр тустарынан эттэххэ, биһиги оскуолабытын бүтэрбит выпускниктарбыт кинилэргэ свидетельство бэриллэр, туоһу сурук. Ол туоһу суругунан кинилэр үс эбии баал ылаллар уонна оттон биһи оскуолабытыгар кэлэннэр бэйэлэрин сайыннараллар, бэйэлэрэ ханнык хайысха диэки охтоллорун быһаарыналлар диэн буолар. Онон көрөөччүлэргэ тоһоҕолоон туран этэбит, олунньу 15-16 күннэригэр Дьокуускайга бу Кулаковскай улууса 42 нүмердээх дьиэтигэр СВФУ сүрүн үөрэх корпуһугар бу 237 аудиторияҕа буолар эбит. Тутарсыан баҕалаах оҕолорго. Тутарсыан баҕалаах оҕолорго. Уонна ити хас ый аайы ыытыллар. Ээ, хас ый аайы ыытыллар диye. Сөп, сөп. Биһи бу оскуолабытын элбэх киһини хабар курдук. Аха, Үөһэ Бүлүүгэ баран ыыппыппыт. Үөһэ Бүлүүгэ профориентационнай үлэннэн бара сылдьыбыппыт. Ороһу орто оскуолатыгар уонна бу Үөһэ Бүлүү республиканскай лицейигэр сылдьыбыппыт. Ол онно эмиэ бэйэлэрин үчүгэйдик көрдөрбүт, биһигини үстүппүтүгэр туттарсан баҕалаах оҕолорго бу туоһуруктарбытын биэрэн кэлбиппит. Ото хас хайысхалааҕый, хас отделениелааҕый диэххэ институт? Институппүт аҕыс отделениелаах, аҕыс хайысханан үлэлиир. Онно саха тыла, северная филология, фольклор уонна бу биһиги культурология хаапыдыраларбыт бааллар. Сөп. Бу сарсыарда кэлэн оттон ыалдьыттаабыккытыгар, эһиэхэ бу саҕалаан эрэр үөрэххитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэр бүгүҥҥү үтүө күннэн өссө төгүл эҕэрдэ. Аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри.